ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ Dinesh Moirang Story Time ꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ Taibang Ama ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯦꯟꯁꯤꯜ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯇꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯔꯦ ꯏꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯊꯣꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯅꯕꯒꯤꯔꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡꯖꯥꯎꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯨꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯇꯣ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯅꯀꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯨꯕꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯆꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯣꯏ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯇꯣ ꯁꯦ ꯈꯥꯎꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯣ ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯣꯛꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯄꯜ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯇꯣ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯇꯣ ꯀꯌꯥꯗꯪ ꯈꯥꯎꯁꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯒ ꯏꯔꯦꯟ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯗꯗꯤ ꯍꯪꯉꯝꯃꯨꯕ ꯑꯇꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯇꯞ ꯑꯃ ꯀꯔꯤ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯣ ꯃꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯦꯝꯖꯔꯗꯅ ꯋꯥ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯥꯎꯒꯥꯛꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣꯏꯗ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯣꯝꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯊꯕꯛ ꯐꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯈꯔ ꯈꯤꯠꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ 100ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯅꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯊꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯂꯩ ꯃꯩꯔꯩꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯇꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯂꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯆꯥꯕꯁꯤꯕꯨꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤꯕꯨꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦ ꯀꯕꯨꯛ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯅꯤ ꯅꯅꯦꯝ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯌꯥ ꯄꯨꯛꯐꯕꯧ ꯅꯅꯦꯝꯅ ꯌꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯅꯦ ꯀꯕꯨꯛꯂꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯗꯨ ꯕꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯆꯩꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯅꯥ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯥꯛꯁꯤ ꯅꯧꯊꯔꯛꯏ ꯋꯥꯒꯥꯛꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯉꯣꯡ ꯏꯟꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
mathanda poi khangna khangna mabuta sonba khangdi kari lainano nakribadu karamba dasano masak pudi thambalni mamingsu thambalni adubu yumda leitabi inemgi machani mahut chinkiba yana lei marildu thambawni hairuba yadri yengune hojik phawa halaktri haibani mai sibu aibu usitriba haibadura pukningsi nungsire iko ai nungsireba ima ipa isil inaw pumnamak thadoklamlaga laklibasibu pukning nungsinabagidamak tarani makoinadi ai nungaina lairi khalamgani somdana aina tayonaba taibang pan amada tongana hinglida ko khallubada ithantagi ikhutna ithantagi thabakta ithantana phujinjabada thamoi gaksi amuba mapa papa pakli tasengna nupi oiramlabadi kharasu phagadabani nupa marak nupi marak sarakni aina lauriba saktamsi manabudi sum leiraga hainarakani hai adubu nungsiraba iyum iramdam adubu ipam haininglakli masibu oiridra mana hainarakani hairibadu aibu hainaraklaba haibadurane asigumba kuhaina asi yarubu chumde ai sana ngoba chadona sonthaba yade inem ibe mana iku ibungo ngambagum mana ai ngamanba yade ai nupa thokpa tai ai magi nupani nupa oina leiba tai he ai ama ichau chauna yumda lehori haibasi kawba makai kawdrobasu kawi haiba tai matangna nupi mana asuk thengla phau halaktaba masibu karamna noma phadokni khandoksige ngasiga tharagadi numit tarit pusuramlagani masibu noma phadokni khalluba yade khandok lurabadi noma phadok kaya leirakani ai khambal chamunba natte luhonglibasi supnatagi tha ahumda ngairibani magise aibu kida tawribani mayumda leirabani haiduna maning tawribani maning tawbadi yaroina aibu kidabasu yaroi adudi ai kaidogani ai kaidogsige munna khallabada lisai khangbada leple chumdagi lisai natte machiga panba matang kungba mathek konba hek yengbada leihau haugadaba adumba sainaibi warugi thau tairaga nungti nungsada phaudo hange maraina bhap tajan tadaraga leihau haujat ai panthadre thang akon bidu pairaga maningi sanaibi wapungdu tamna khongsalakle ikhang khangogdana wapungdu yaurakpada nungsiraba manam ama phung phaure sangbreigi manamni jini champragi manamsu haiphet yaure manamsina aibo ngahak panthali sangbrai hogdaba jini champra thadaba inkolsida tawruk lisbu kadomdaginu kanagi ina khunba inkoldagibu oirabano ngaikho sangbrai pambinabu asuk mayek sengna manam thul kadrane natraga aigi thorangsi ubada taibang mapu na peladuna pukning thogat pirak ribjala kanana khangba kaligi jibanina lai haina hekta chongthorakpadu khangprek khangna wanthakibasu yai khanduna manamdang oina saithorakpa oirambasu tada hai khangprek khangna ai tung hana yengthoklu phajakhrabi nupi ama mamit mana tathak leplaga leirami phajana khangbagi mathakta ai phajana amuk ngai kanano tawruklibasidi tada kari ai bhap ama tarudre phajabu uraga hekta pangtabasibu karino khangdi adubu chumna pangthabada natte thakatpa amasu yauri asumna phajaba amukta ukhidri masaktagi saban murtidagi asuk ningthiba amukta ukhidri masam sina yamliba sangliba aduga kayada muriba oh sangbreigi manam sidi mangondagi nidana adubu kanabu oirabano makutta mayom amasu pairi aina hangi kanano nangbo
ꯇꯥꯗꯥ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕꯗꯧꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯇꯥꯗꯥ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯅꯧꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯦꯡꯈꯤ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯐꯤ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯗꯧꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯪꯉꯗꯅ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒ 4ꯔꯛ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯔꯦ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯖꯥꯔꯕꯨ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯀꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯣ ꯂꯧꯅꯝ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯑꯆꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯣ ꯑꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯃꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯇꯥꯗ ꯃꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯠꯇꯦ ꯂꯝꯈꯥꯏꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤꯗ ꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯞꯄꯗꯤ ꯂꯥꯞꯄꯤꯍꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯝꯕꯨ ꯃꯝꯂꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯤꯟꯕ ꯏꯊꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯍꯥ ꯗꯨꯞꯗꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯊꯤꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯝꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯄꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯜꯒ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯔꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯥꯡꯂꯔꯤꯕꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯎꯔꯣꯛꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯣꯛꯊꯣꯡ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛ ꯁꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥ ꯇꯥꯗꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗꯍꯦ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯊꯥꯖꯗꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯡꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ इखुट्टसु थांग अमा पाइरिङैदा कनानु ऐना किरुगदबा लाक्निंगबा लाक्सौ थेंनिंगबा थेंजौ थेंनिंगबा थेंनजौ चलसी इबेमा लंबी चिंगो
Hoi tada. Mayamna harauzei. Labuki khong lambisda hekta samkrasi. Masi hairaga mana. Seksinna kharba haudong phauba litpa waragadaba sambaldu sangsinduna ikong komna litke tawi mayomduga. Hai, lambi chumna chachine, ngaikune. Aina hairibasi ita tadana mayomduga kariga amuktada irelli thokre. Aduga somwang madagi momo noklaga hairi. Tada lao adum lila o yani ye. Ai mangum hagum sangsili mana litkriba jagadu maktadani kok hana yengi ikong kom na yai isa amuk adudagi ai li thokle karinoda ikut mangna khagiba sambalnida mangonda yenglobabu nokphet tawrei nangbu heloi kaidorane kisilakle ko aibo ma machin khumlaga noi kaidorage tada थाजद्रीबनीने तौरीबसे आइबो अमुक लिथोक्तुनि येंखिसिरा मंगला खंग्रेने तौरीसे तादा लाओ मतमसि थेंगले होय होय होरेल हलकपदरा कइनो अमुक लित्तुनि येंगे चछि मांगथादुना चटली माना तुंगदा अइना संबलदु येंगने चटली माना ममानबि सिंगा कायना रक्लिबसिदि लिथोक लिसिन यामना हइबा असिना ओइरमगनि माने चिंखोंग चिंगया संबल छयागी Haisingba matik chana laibi nupin aduda aina hek litpadudi wa ngangnade panthungna hena lumbagum tumin chatni labukni lamhangni amuk hena hek chi mangonda hek yenglui masu yenglei hek michane aduga momon nokmin ai yajai haija singjarabadi magi minoksina aibu magi nungsi bandi laina ohenba ngamli phajabi mangonda Ningai leiti, wahang leiti. Selbu tangera, meleibu langera. Lau jagani aidi kaya ada leibak paraba. Karigumba ikut chanba thoklaba. Madusu aigi leibak pavani. Nate masibu matam haira tengli labukni lamhangni aduga ekoini khaktani chatlibasisu phana sangna su lakle. Thangsi utlaga. Tada aibu mihul sudri khara thuna chatsiba chachi Mai sibu aina khalibisi khanglabra aisu adu khan sariba haibadunida mabu yamna chingnerba jala thangsi paige haibro pairoida tada karigino payu haibra tada isi aina iphong phongdokadore puk manglo haibasina tawribasi yeng kaino nida nangi mayomdu ai paibige haibanida yanida tada masi hairaga magi mayomdu ngasai makhai kawrugumna खरा सेक्शन पाइरी अदुदगी खंगनिंग निंगसिंगलकपगी मवोंगदा हाइरे आइदी इकावबु काविदा तादा मसी हाइरगा मागी मयोमदुगी चेना योंबा मयोम अमा पुथोरई लदुगा बेरागनी वतिनसु यावरी पिरई महाव येंगो तादा पिरक्त्रबसु याई कैदौगे अदुम पायो बेरा अमा लौखली इनेमबुक निंगसिंगले नंगसु लौदना यानीदा तादा इकाइबा मतौनी हाय माई बेरा सिंगसिबु Karino mahau sibu wa libra he libra watindu amuk lokhatli masisu kainom tawi expiry orejala hairu nangi ngasi gi kaithel ngmok sibu watin sisu kem dine pedat naradana ising daga tawrobra uirene khande bu tada papa khatpa matawni ngasai leirak padagi yengbu yengludri aidi leibaga haijaba natte yolibaduna namduna lehelibani saba yadrabra tada mana hek charabadi khangadabani yaida Kainumadi tawbra khanbani sairiba kharadu othoklasira khanbani adubu mamangdanina nungaitre loisinaba adum hotnari amuk lakul uge khandre mathangda leibadadi khara yenglaga lei bazar sidi mahani ma khumde aisu makha tarudre tumina muk chatne numit leitre mangaldi khajiktang leiri mangal sisu kuiraro tadagi ming khangjaba yagadra ngak matungda mana hairei ye khanggadabani nangna hanglaktrabasu hairasira khalamlibani aidi angang jau kawi nangi bukari tombino haibra ahoi tada nachinna naudi kaya sui tare ni tada nupi ngaktani is nupi ngakta masrai phanekti marang kairam lani da imungdo aina hai heloi taret kaiduni ne ha adumna hainai ma khajik no I aina atombi ni tada atombi manda mali ne phajai ne
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅꯧ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯞ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯑꯥꯔꯖꯨꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯣꯛꯇꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯂꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯦꯕꯤꯕꯒ ꯇꯥꯏꯕꯤꯕꯒ ꯅꯥꯟꯕꯤꯕꯒ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯕꯗ ꯅꯁꯝꯗꯨ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯟꯇꯛ ꯂꯟꯇꯛ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯛꯏ ꯊꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯅ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯟꯅꯁꯨ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯏꯐꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯐꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯧ ꯃꯥꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯪꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯅꯝꯗ ꯅꯝꯕꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯌꯥꯉꯣꯡ ꯏꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯦꯂꯥ ꯌꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯧꯊꯩ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯅꯪꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤꯗ ꯇꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯪꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯗꯦ ꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯀꯣꯏꯗ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡꯗꯤ 9ꯗꯃꯛ ꯃꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯘꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯧꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯕꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯧꯔꯦ ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯍꯪꯂꯔꯣꯏ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯑꯉꯥꯡꯖꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯦꯗ ꯇꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯩ ꯇꯥꯗꯥ ꯃꯥꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊ꯭ꯔꯤꯜꯂꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ इस अदुदी कमदौनी तादा एखोई लंबी लाना लाक्लेदना एसु यौमंदी खलीनी कयाम लुरमगनी तादा लुबगी वादी इपाकनी इबेम खलु
Masi hairaga ai lanthuk phamga leibra haiduna koichat chattuna yengi thabal mangaltuda isingdu iranglangna phana pakna laikri thabal phai haibatani ahingdi ahingni mafam marang amata khangdi loktak mapanbu oridra khangdi bhap tadana hairui lambi chumna chalamadi masi thokadra se kaidawni tada masu bhap tadre kaidawni tawrisidi aina khalli yungwi mi phawba khanganba nangdaba makai thawna phana lakli lona lakpugumban aduga haujiksu lambi khangdre haiduna ahing athengbasida amuk hanba kanana bu thajadoino ai ngamlo haujikti thambalsu halaklamlani loina leiramlani ai ngamlo phajakhrabi mabu pusinba ai ngamlo ai yong illibani migi mayum thambal nangna khwaidagi hayaningdabadu adubu haire saw kari tawni haujik sangkhraба lambi hankhibada nongan khibasu yari ai hen mam mabu sawning lai sambal ringkho hai pa saning kho chaining lai kari kari no haining lai ngak leiraba matungda mana hairi tada ngasidi iteng pangbibagi pangbiba pangbiro aisu khangjai amuk hanba na tai chararoi lambi su amuk ngau khibayai yarabadi ngasi ahingsi swaisida mafam ama thiraga leiminarasi phai kaidobage nangna phani haibadu tawsi pukningdadi baloni balo launa yengthok lubada irap laptana lautang sang ama leiba ui karino ne ngasi sibu aibu mang mansilak leko tawrise mangonda yenglubasu masu ura male nokphet tawri lautang sangdu picture basu sangna tingthok pa yai thang akon bidu mathau loirabagum irel nga sillaga mayek sengna pothage khanduna magi mayomduna mon oiraga ai sangna tingthokle madi makhu konsinduna phamli thabalgi mangalduda mamaidu tha mali nophet amuk su yenglei thambalga ikhoini chenban numidangdu ningsinglei masu asumna nokki aduga mapukning nungsina su kapki ngahak leiragadi tumbinawsu mapukning nungsina kablakpa yai kanana khangba isasi phong sagalai tha thoi mazak singna matik mangal phudok tuna ing ngali aibu inghan ge matagum onthok na suwa khangki dre dako tawrise haujikpu nganduna leibagi matamlani onthok na su yengning khraba haidu oi aina hairui o tha thoi mazak sing iteng pangbidrabasu yare haujikti magi maithong si natana kanagi maithongda mieng taningzade laisin bikro laichilgi marumda chappi khro aigi itousda tha thawai mazak sing mamai tang langsinki hairi he angang zaunang nawang ledana ngasai dagi itik ingal phudok tuna nangi mateng panglakli adugasu chappi khro kai tawbimal khangdaba tawnu angang jaw aikoigi itik nang khangliba natra maichak pi bangamba thabalgi mangal ni ne kanade aikoigi ingalda kaptanaba hotnau matam manghangano thamoigi wa haudoklo matam leitrabani pangano chummi takpiribadu chummi aibu ngakpigani adudi thamoigi wa kari khallibage tumbinau khallibani magi chinglemba khonphamni manghagi akiba amadi angakpada pokpa sibagi atra leitraba taibang amada leiriba manghagi punsi ama magi maramda kanagi punsi bunone mana hairisibo punsi matum taba bol amani tada khwaidigi leibak thibadi mabu amukta sanajage ngamdabasi aduga mathanta sanakrabra madusu natte yamna pende punsi maramda hairibrane onthok nuwang lu na khalleda aina laheli pumnamak nongdamba magi lelan manata kaudaba manata sanajaba mana sauna hairei adu oirabadi mabu prachit leitana sap tawri tholaba machinchina karino tumbino haidine achat jiba pumba mana semlibani saribani aikhoidi magi thaujalda hingliba macha manai ngaktani mana sembiribani sabiribani kariga aduk sauribano nangbo adubu karigi misang mikhai asuk nairibano mana semliba singi manungda khwaidagi tamthiba amadi minungsi leitaba khusem ama haiba tarabadi aini aigi punsi natana leite khangdi
aibu asumna hingallaga mangonda kari nungaiba kari kanaba kari nuni thamogi wa haidokke khalakpada takhulakri sibu aibu thabalgi mangalda maisa langhaurabra tada nunga man wakhal khanba ngamlamlabadi ma muk lebak thibasibu taibang pana asida leiram khigadra ai khajikang chawninge ibema nungdi wakhal khande aduna magi leibak thiba leite adubu tada ningzaba thabak pangthokzaba ngamdaba simuk awaba mafam kadaida leiram kadagi masidi khwaidigi lairaba matawni o lairabagi wa chumi lairabagi phajapam leitraba saktam thamoi sokningai adubu magi bukari watlibagi hairu ibe mabu lairabira khwaidigi ina khunbadi ibe manina hayu ibe magi kari watpagene ma no phet tawi ingna hairi tadana aibu nungsi ai khangjai ai swai lawi ikai nungsi yani khangan ningbadu ne di haibu khangdi kainom tawi aidi mapok thibini haijahuri sini tadagi nungsi laman singam jaroi masi khalubada hena dum wajai karigi laman none tumbino nungsi badabu laman tonba tondaba leibra aigi nungsi badi sendo yaudana puthokpani selep halaktrabasu kaidi lawu lawbirabadi hayu aigi nungsiba lawrabra nang aibu nungsibara kaidawbagi nungsiroidoino phibam sidabu is kari pakhum none magi side makhoi nupigi nungsibasu phibam da leibra thambalgi nungsibasu phibam gi makha polidra as magi pakhumsi haujadeda kari khalibano tada khalibani ai khara waroi thoichat nabi nungsibabu phibam gi makha pona lawbi amagi maramda mahak na noi mahak adu karigumba ikaiba oiramlabadi ikaiba adu oirabadi ikok nonjari ningai chawba thamoini adubo haibadi yamna inbani mabu nakhutta sinnajari magi awa poloi nungai poloi nakhutta leire nungsibi aigi sibu drama malabra aise kayada lebak phariba adubo manghada loiba tarba mana hairiba sibu nungdi nungsi leibadi ngamloi haibadurane phatraba mapok asina oihelle punsisi kapliba thamoi sintariba pi ma kaplena karino matang charibra taurisibo tada aigi nungsibadi mapung phadi thajaba yadraba manghagi matau masi aigi leibakni onthokna thamoi soklaba matauni da ko taurise aibu kaidau sige taurisibu ngakpiduna talairaba nungsibagi machatta aibu ngakpiu tada tadagumba kayagi nungsiba phangzarbani aigi nungsibasu pizaki makoida adubu mamaidadi aibu ki hangoi tukachana tawbiki makoi aibu badnam tawbi masimagna makoigi punsidu mathong sadabadi oikhidi adubu ai kalak penbadi tawdi ainada lanjabani ainada tawjabani aitagi iralni kadidi tawni tada nongdambanadi masida thoknaba aibu sembirakpani ngasidi tada amuk thengnari thamoi pibiri adubu hayengdi aibu badam tawibasu yai chummi tumbino aina khangai haidokhi khangrabasu karigi chingnarugadagi thamoigi oinadi unaribasina pelabani hayu karibu hena khangningai leiribagi oiningbo oijo nangbudi badnam khak tawro masa kanjanaba mibu badnam tawba misak aidi natte thaja mahak khajikang haraubugum tawi adu oirabadi tada aiga thengnabadagi oiba yaba fattanungda aina adum lawjaragani tadada karisu thoanjaroi aigi maramda tadada thoina haijararoi khanglakkadaba marairi masimadi khangbiu upai leitana tolaba kanagumbi amani thauna yaudrabi khwaidagi leibak thirabi haijaribasini tada aibu aduk hakna thajaba thambiganu thajaba ngakpa ngamdabagi awaba pibiganu yumgi mabema oizabagi leibak aigi leijati aidi bhakti premna thallaba nungsibgi murti natte apambatana thallaba mityengi haksang polangni miyeng asomda aibu yengbiu aidi khwaidagi lairabisuni adubu isagi mamaldi kanadagi su khak laukhidi aisu thamoi amakhak leijai mahak hikna kablai lairabagi phajabadi khodong thibani madu mangonda thoklabara oiramba yai nungsibada maithiraba kanagumbi ama aibusu mana chingnaribra
ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯇꯌꯤꯡꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯨꯞꯊꯣꯛꯂꯕ ꯄꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯅꯨ ꯇꯥꯗ 마부 마닝 땀한비우 마부 마닝 땀한비우 ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯩ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯆꯩꯔꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯍꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯇꯅꯤꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯪ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯖꯥꯎ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯪꯖꯧ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯩ ꯅꯥꯔꯦ ꯃꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯤ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯊꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯤ ꯃꯅꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯁꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔꯗ ꯆꯪꯂꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔꯗ ꯆꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯩ ꯃꯅꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯣꯔꯣꯐꯣꯝꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯗꯥꯛꯇꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯄꯪꯊꯖꯔꯤ ꯁꯦꯡꯂꯦꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥꯃꯥꯏꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦꯝꯕ ꯏꯀꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯩꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯏꯍꯣ ꯍꯣꯔꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯚꯥꯞ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯩꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯁꯠ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯏ ꯀꯧꯔꯨꯅꯨ ꯆꯤꯛꯅ ꯊꯝꯈꯤꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅꯧꯗꯅꯤꯗ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯗꯦꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯄꯩꯁా ꯀꯌా ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯃꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯊꯧ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯃꯉꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅꯧ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅꯗ ꯃꯔꯩ 마수 마야누파 헬로이나 젤루버기다막 누가이트리브라 ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯀꯩꯗꯥꯃꯅꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯈꯪꯗꯦ 마수 ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯨꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯀꯣꯛꯏ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯗꯨ ꯕꯦꯔꯥ ꯋꯥꯇꯤꯟꯅ ꯆꯤꯡꯕ
खरा चाखिबदुगिनि वातिंदु पेदतनरदना उइखिबनि मधु तिनथ्रोक नत्तना अतै ओइरमलोइ खाली अंगांगब्रा अंगौब्रा मधुदि खंद्र लादुगा बेरादुगसु यामना चिंगनबा मले अदुबु मधुबु पिजगनिदो हाइदुना पुरक्लिबा माबु तंदब्रा खंदि इसाबुदि अना येकना चिंगबा थोइना नुंगाइतबा याउदि ओजा माइबगी हई सिंगबनरा नत्रगा तुम्बी नौना फट्टा नुंगदा कैसु थोअलोइ हाइखिबदुनरा खंदि तसेंगना तुम्बी नौदुबु लैदा लैबजा अदुबु लैतेबु ओइरबदि आई तिनथ्रोक चारमलो ओंथोक पनिदा तुम्बी नौ नसक अदुक फजरगा अदुक तमथीबा नुमिदांगदुदा थंबालना वारौना अमदि चिंगनना हाइरि हायु नंग तसेंगना हेलोइना पुब्रा सेंगना हायु एंगोंदु लोट पीगनु अइना खुम्मी करिनो थंबा हेलोइना चेनबदगी वांथदुना लैरमी हाइदुना लैकन्नबदगी फरे अदुगो नंगना अमु हंगक्दिबसिना करिनो माना नुंगाइतना हाइरि अदु लैकाइना करि ngangnai खंब्रा नंगना लैरमलिबदु इने कबुक लहोइगी अवांगी इंखोलदनी पुखरी असबुदुगी मनाक्ता लैबा लौसंग अदुदनी नफी नरोलनगा तनान तना ननाक्ता थांग अकोन बिदुगा येंगुने कयाद भाप ताना वांथरमलिबनु हाइबा नंगना वांथरिबनी हाइदुना तौरिबदु इने कबुक लेना करि हाइ खंब्रा इसे ओंथोकपो मफम अमदा वांथरुइदा अइदी लौताक मपानदरा हाइबबु हाइख्रेदा माइ तुम्बिनो हाइबिदो अइना नोकलगा हाइ इने कबुक लेना करि हाइरिबा फरेदा हाइनिंगबा मखै हाइरसनु अइ यामना इकाय नंगना सुमना हेक तौरकनी हाइबसी अइ सुंथा थाजदबनी मा हिक हिक कबले अइ भाप ताबंगमदे करिनो थंबा इमा होय तारनीने करिनो सेंगना हायु कैदौरगे कपकनु अइखोइनी यानादुना लैमिनरिबा नत्रा अदुगा हौजिकना अइबु कैदौ हाइरिबनु मखोइना अइबु पोकपीबनी थादोकलगा करम चत्तोइनु ए अइ भाप तारे अइ भाप तारे इसीसिना दुम नोंनिंगलई वखल असिननीदना इनेमना हेलोइना चेनबनीबु हाइरबदी फरबनिका हाइख्रिबदुदी अइना नोकलगा हाइ करिगनु नखोइना भाप अदुक यामना फरिबदु हा मी हेलोइना चेनबा अइबु ओंथोकपा कपकनु येंगनिंगदे अदु पाबुंगनादि नंग हेलोइना चेनबनी हाइबा सुंथा थाजदि नुमिदांग वाइरमदु मंगोंदा थमोइदा थुम चाइबा कायना करी करिनो खरा ngankhibra माना पिरम्बे इंसांग नापी खाउदुसु लौसिलमदना अदुम लैरमी हाय मधु फावा लौसिनबा नंगहंदना चेनबा ngamliba हेलोइदुबु कयाम शक्ति लैबा हेलोइनु कनाना थाजदोइनो हाय हाय करी मतौनो तौरिसिदे अइ लोइरेदना इंसांग नापीगी वा तोकलो युंगी वाबु सुकनिंग निंगसिंखिदा मालेने अइ करिनो माना खुंगदबा लिसै खांगबा चटपदा तौरिबनी हाइसिरा अदुबु इंसांग नापीना कोंथोंदा थमलमलगा मरम चादे अदुगा अइना सावबदगिनी हाइरबदी मसीना अमुक्क हेना चिंगनखरनी अदुदी अइ हेलोइना चेंदबा तारबरा कमदौ सिगेने अइबु अइना थमोइ सेंगना हाइ अतै वफम खल्लुनो लैकाइ मवा लौरुनु असेंगबनी थंबा अइ हेलोइना चेनबनी मा अइना nganglibadu कया खोइजंगना तादबगुम तौई माना थोकपा nganगली अइना हलकपदा नंग लैरमदे हाइदुना थीनरमी अइ ngantaना लाकदबनी लंबीदा गारी यारक्तदुना वर्कशॉपता फना कुइना सेमदुना लैरुरे अदुबु याद्रे ngarang लौरु लाव हाइबनी अदुबु ngasisu अइ चत्तरे अदु फरे कैदौरगे अइ कैसु साउदेबा मधु अइ हेलोइना चेनबा असेंगबनेबा थाजरगा हेलोइदुगी ममिंग फावबा हाइगी तोम्बिनौ कौई खंगलब्रा हेलोइदो तोम्बिनौ माना इबु मुन्ना येंगलगा हाइरई कौई माना पुरिबनी खंगलब्रा अतै मरीदुदी करी कौबा अतै मरी हाइबदी ओ माइबना मंगा सुई हाइबदुगिरा तौसिनरिन अमखक्तन होय होय माइबदी कैसु खंगदबनी सेल पामदुना पंगाई हाइजिनबनी अदु नरेगे कोंद्रबसु अदुम हायु करीनोने अइबु अरेंग अरेंग पुथरेने तौरिसिबु थाजबा मदी थाजदबा अनिगी मरक्सिदा अइना तौरिबसिबु करीनोने पुमनाmak asi तोम्बिनौ नंगना थोअल्लिबनी मीगी युम्बाल कैबाल थुगाइरगा नंग करी नुंगाइबगे नंग हेलोइ ओइदुना अदुम लैरनी याखिरो हयेंगे अइबु बदनाम तौगिबसु याय माना हाइखी अदु नंगना अइबु पुबिरमद्रबदी कनाना नंगबु बदनाम तौरुगदगे
ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕꯔꯥ ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯍꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯄꯦꯟꯖꯗꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯨꯞꯊꯣꯛꯂꯕ ꯄꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯗ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯉꯥꯊꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯪꯊꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯜꯂꯨꯏ ꯏꯁ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ